Malın en sevdiği şey ateş yakmak. İyi geldi. Artık durmadan yakar. Tabii ateşi bulanlar senin ataların demek ki. Burada uçlarına şöyle koyacağım. Hiç uyanmadım. Evet, ters açtım orada. Elle yana. Güzel ya. Malın en sevdiği şey ateş yakmak. İyi geldi. Artık durmadan yakar. Tabii ateşi bulanlar senin ataların demek ki. Burada uçlarına